No, espero. 2-0. 2-1. Buena. 3-1. Digo yo, me cago en la leche. Yo de pequeño, mira, hacía buenísimo, seguro, al final. ¿Qué tal? 3-2. Muy bien, ahí está. 4-2, ¿sí? ¿Cuánto va? Ayer, el viernes. 5-2. 6-2. Está bueno, sí, adelantarse. ¿Hay portero? Otro, 6-3. 6-4. 6-4. Joder. 6-5.